Ba, nu bai. Odja, pode fika avontadi, nada ka sta ben ben, ok? Spera-m, spera-m, telemóvel. Yo, qual é, mos? Ah, momo, mo ku sta? Nada li, no, pode fala, N sa N ten tempu, ya, pode fala, diskonta, diskonta. Ora, mo ke staba faze kel kuza la, mos? Ora, Mbappé dibia, e mereseba gomo. E mereseba kel, ya, ya, spera-m. E mereseba kel mundial, mos. Ora, 3 gol nun jogo, mos. Kuza ke gosi ninguém ka faze, mos. Já para no antes. Nton, nu bai tra kel lenti, abri ropa la. Ave Maria, Ave Maria. Minina, kel é kuzê? Bu ta kustuma rebe? Ha? Minina, bu sa ta rumusa filin bira koroso? Ave Maria, bu sa ta 3 denti no minimu pa sai. Minina, mo ki nhos ta dexa kabesa txiga na kel stadu nha? Bu ka ten burgonha? Olá Carlos, tudo dreto? Bu sta bom? Modi ki bu sta? Só kuzinha suadu. Ar kondisionadu sta dreto? Ah, bu ben tra denti. Ah, kel denti li bai ka pa tra. Bu tene sedi, bu sta pode sta Não, sta dreto, sta dreto, obrigado. Dja bu almusa? Fim di simana modi ki kore? Ih, tra denti nem da trabalho, né só? Por favor. Calma, nu ta bai kel denti li pa tra. Ma kel denti li ka pa tra, djobe. Bu tene dinheru pa txumba. Minina, tra denti ki N pidiu di sumóla pamodi N ben la di ko pa N ben tra denti, ok? Si bu ka kre tra denti, da-m kusa N ta rinka ku nha mon. Kalma, Nen kalma. anestizia ki bu pô-m ka ta faze ifeitu. Kalma. N sta li ku dor. Bon denti ya sa, sa xinti sabi? Tudu dretu? Ya, kel un dentinhu staba ta da aji mo jetu la sin, ya. Ma gosi bu nu meste faze mas un xis tratamentu li sin, nu meste faze un destatarizason. Dja marka-l. Kel é kuzê? Marka-l pa sugunda-fera. Destatarizason. Não, é importante na bu kazu, é txeu importante. Nu markau tanbe un ortodontia pa tersa-fera di sedu. Dotor, N ka meste no, é un dia. Tersa-fera di sedu nu markau un klariamentu di tardi, ok? Tersa-fera di sedu ortodontia. Dotor, é so denti ki pa tra, pa tra Não, kel denti dja ntra, ma nu ta ben marka kel otu. Dja nu marka-l el, nu meste faze un ortodontia Ah, i un. kel-li kuzê? N ka sabe kel-li kuzê, kel-li pa kê? Lentis di kontaktu tanbe, baratinhu nu ta ben. Lentis di kontaktu nu ta Dotor, ben. nho diskulpa, N ka ten dinheru no, ma é un denti ki N fla nho ma N kre tra. Não, lentes de contato é kusa fácil. É pouco lente, kel di trás, kel di frente, kel di riba, kel di baxu. Bu sa, diskonta. Dan só un, dan só un asinatura li sin. Ha? Pa nu marka kusa, markason, dja markau el pa simana, ok? Poi só li sin, poi só li sin numeru, pamodi denti, denti é un kusa inpurtanti ki algen ka debe menospreza, pamodi denti, óki bu, óki bu ignora denti, ta dau mutu prublémas na vida ki nen bu ka ta da kónta. Febri, epatiti B, sida, djo sabe, kes kusa la. Bon, ma.